তুমি থাকবা এখানে হ্যাঁ ওই তারা একটু গেছে এলিমেন্ট গেছে লগে এলিমেন্ট তো হয়ে গেছে আচ্ছা ঠিক আছে দুর্গে চালাচ্ছে আসেনি ঠিক Ready? Yang kebang tongdi yang kebang. Yang nirong. Hak lain ni no. Otai khorosa thangko. Tongra khode. Teh khorosa. Khorosa to sajen. Sajen bagi. Baksa. Badi sohna mana sohna. Nirok sodi. Ayan niro ni sima sohna. Kaitoni chongmani tuino tinio chini takro boni phola kaitoni aro thankha tini mangke abai sinamani aunu rodi maba tinio chuno prungma hai chunchini atu asino boni mangno sanghawro bai subrai bai baksa botongui nai keichung manglai lenai je jisino poito bai nai bobai pan manglai lekinai kaitor bokok khai chini bangko bangka angsuriano bai bai gna phakai to nuno hambai chini takuk asino boni mangno sanghawro to boka abo mangkhoro to boi nargani nai tongo chini pal tongo nang suno subawi tongo boni mangno sanghawro klangmani ya globo Dini boni bihi besarok ni sakawo, taku buku ni sakawo, mota ni sakawo, kak hamlai jakno kak tangmar oplai disudai. Dini thani ya faro, bebal nung odora nasiwo, zarawo thangna namani boni thangka, bebal ni ya ya. Subrai nuna hambai subrai, ini nung sumai paltung. Surima sudah senapkai tentang itu. Nabi boro harus tadi. Aku sini kaiton Haris namza
Masih sastra